lagip ko agsa sa inek, daytoy puso tilag ame asaem kentuog. Jak maep tuy iliw ko em patase biyag ko nga ito rin dupay na sakit nga awate tinagsinga mga puso magpipinate. Maepe tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga ito rin dupay na sakit na awate tinagsinga dua nga puso nga pinpinate. Nakarit na
Nagpasulak din ka Nonday at awin Anak bukawan Dita taadaan Supapatan Nakurkuragan Sabay kuman Tamakuras Kurang kaniya Nagpasulak din ka Nonday at awin Anak bukawan Kita Di karin din ka Jak na tumpan idan Nagpasulak din ka Nonday at awin Anak bukawan Kita Di karin din ka Jak na tumpan idan
Nadagsen nak marikrik na gapot na laos kailiw kuken ka. Tanawagan ka abay titawa pare lumapasangpet ka. Aguraya biyag ko aguraya isasalpet mo maladingitan unay tuy puso kaputawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasalpet mo masyan ka adin kanya rinabing nga agsangsanita. Sardam ur-uraye iisasampet mo kaano na ubiyag ko mag-iwa kun bara ni aget mo nadagsen nak marikrip na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tanawagan ka abay titawa pare mapasangpet ka. Aguraya biyag ko aguraya isasampet mo maladingitan unay tuy puso kaputawan mo sibay ko aguraya biyag ko aguraya isasampet mo masyan ka kadin kanya naging agsangsangita. Masyan ka adin kanya rinabing agsangsangita. Saan ko mga siya di pabasulit nunarag-arag kayan kilangin-langin sikat na luwag anang baybayan sana kalaan mo luwag tuog ka. Umanay ken kan makita na iti mamin
siya ipabasuli. Tumarap-rap na ayat hilangin-langin, kasikat na luwang anang baybayan. Sana't laam mo nuwag tuog ka, umanay kenkan makita na iti maminsan. Umanay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awaten, no panunutek nga sika di ay ayaten. Punpunuak nagkurkurangang kaniya, tinepelak di kumura. Diyan baka imbes kay ay wenang saan ta hinggadales na, kasta kati tinapudno maagayan. Kasadong ay paten ko ikas kenda, martirak na puso ayat mo jak marik na. Jak marik na't matekon, jak marik na't tadungo, kasaluwa jak kuten panagtuog ko. Pinunpunuak nagkurkurangang kaniya, tinepelak di kumura. Diyan baka imbes kay ay wenang saan ta hinggadales na, kasta kati tinapudno nga agayan. Kasta kati tinapudno nga agayan. Kasta kati tinapudno nga agayan. Okay, sige. Okay, bye. Lipaten kan di ko nagngem saan, tana irwama ayat anay sangsangyan. Ayat akin nali kaguma, naipaay mo pudno pakaragsakan. Urayon ka malaglagip ka, dagiti na daw amin na makikita. Dagiti naruay na inangaw ka, tumrem luluwa tunggal mapanunod ka. Agnanayon kay ayaten ka, ipatpateken pudno adungdungwen ka. Uray payro imba kayo ka,
panagmaymaysak, di mas paalam ti iliw ko. Kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday tuy puso, umanay laingin, kaakin ladawan mo, nga iso ang ipapasa tuy iliw ko. Mensahe para ken ka sa dinduman ti ayan mo, malaglagip ka na'y panegnek ko, kinapudno ken ka, adi ka malipatan dito'y biyag ko. Iti panagmaymaysak, di mas paalam ti iliw ko. Kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday tuy puso, umanay laingin, kaakin ladawan mo, nga iso pangipapasa tuy iliw ko. Iti panagmaymaysak, di mas paalam ti iliw ko. Kumusta nga tan ni ay ayate, kun kunaday tuy puso, umanay laingin, kaakin ladawan mo, nga iso pangipapasa tuy iliw ko. Nga iso pangipapasa tuy iliw ko. Tuy pusok ket na ikalang nagipdun tinlekaan, kasadyan malasatan, panlubog ananaway, ngayon ka insangman. Nu'y di tilong ko
Walay dati ka rin ko pusok ng namnama ke inuturay ka aldaw ang naglabas kanayon ka aseksek gaan tawag mo kensura awan man din ng mauran di tunggal tarik man nung inak at may maysa awa di marik na no dila sa empty kaungga di paten kanto na ngem di ka ba elan di puso daagin ganita ay ayaten kalata tawen nga naglabas diyan anak kalipan apay nga minatig ka palipatan tinoran-noran sika tiyak kato'y kaunggap lupay tuwid kagumit sukat mo di sabali sakit ni ayat-ayat intaman inwaksi di ka palipatan aniyan nga nagsakit idi mapaneknekan nga adan sa bali diin ka isukan sa emket pantusa diin ka insubat na puno nga ayan puso lae tinusugan Apkes kinsenaan Iptura alam abet di pandusa Apay nga minatika palipatan Tinoran-noran sika Tiyak kato'y kaunggan Lupay tuwid kagumit sukat mo di sabali sakit ni ayat-ayat intapan inwaksi di ka palipatan apay nga minatika palipatan tinoran-noran sika tiyak kato'y kaunggan lupay tuwid kagumit sukat na di sabali May ala to. Dito pa kami sa MRT. Basul ko kadi Iskam detoy Nalipaten ka Kaunggan to'y puso Basul ko kadi Duwewang sikat dito'y padunod ko Jakon madaeran naipuri sa sae let ang barukong ko amang lemes manggunit
nakel ka nga ayan. Dagiti chismosa no nagtitipunda, amin nga aglabas iti newsfeed isut na pigda. Amin nga karuba ket madilaw da isut pagragyan agaapa. Dati sa utmaysa ipadananda no di makisayan ket naynayunan dakita salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gabut da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malain perterjenda at kagayem da. At nagtumit lang iti aldaw dumden ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen ko dimkad amo dagiti kagayem mo adut sa ura liklikod mo at nakasagol ay nagsaya at na yam na puro pa'y ngiwat na salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti iwat da gaput da kes nga apal dati dagduma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan na nga agkakadwa. Awan trenot ngiwat da salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiti ngiwat da gaput na kes nga apal dati dagduma ay nakakatkatawan laeng at pinerjan na nga agkakadwa. Ay nakakatkatawan laeng at pinerjan na nga agkakadwa. Makikita kadawa di ay ayatet na nangisukat ang kaniya panagkipkibin nyo adwa madududuk na ito'y rikna sasainek ang puso jaklat na ni kaskaso nasay saya at lakuman nga di ka na am-am mo jakuman masagsagtan na aramid mo. Palubusan na kadi nga umadayo tapnon mapanunot mo adu abasul mo jak marik na ti pamatek mo nagbalbaliw ka
yaten nga nangisukat ang kaniya panagkip-kibin nyo adwa madududog daytoy rikna at sasainig ang puso jaklat ka ni kaskaso nasaysaya at lakman nga di ka na am-amo jakuman masagsaktan takot na ramid mo palubusan ng kadit nga umadayon tapnon mapanunot mo adu abasol mo jakmari nanti pamaten mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na malumusan na awan awanen ni ayan palubusan ng kadit nga umadayon tapnon mapanunot mo adu abasul mo jakmari nga di pamaten mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na palumusan na awan awanen ni palubusan na kadit nga umadayon tapnon mapanunot mo adu abasul mo jakmari nga di pamaten mo nagbalbaliw ka limamiis ka sapay tamaawatan na palumusan na awan awanen ni ayan nuawan kan ditoy din na ano yung pa'y serbitibiyan nuawan kan ditoy din na manipot pa'y naipas ngaya kapukan niya naglakam ka iyatong ariga
Nasur-sur ko iti aglayas Adong abisyo tina napadas Gapot kinapaidam ligas at kanya Itan na panunod ko iagpabawi Dimten ti oras iti panagsubli Sidong mo tatangko inang agumbi Awan kameten iti panagsubli Apay Diyos ko kastoy gasat ko Isublim kaniya tinadong mo at tatangko Sumangpet ka Kaging alam Naawan Pangidas ila iti problema Kastoy gayam ti awan amana Adong alatingit tina masagra Napanunod ko di agbabawi Dimten ti oras iti panagsubli Sidong mo tatangko inang
di kay kayo nagadujay handreto no kaya tiyo ti repolyo mountain trail ti papanan nyo napisat apapalasang nagadujay kapangan nupanggit iti kumod mapan kayo ijay buko no minas iti silaw naglawa jay ambuklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito Pilex balatok ket antamo no minas iti gambang ijay lipan man kaya no adu titataumas karkarot dito'y bagyo ngem awan kano serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip lipatan kay lugar ataluan taijay ti nagtsamaan Borang-bor ang kaagwaan Nupangkit ipagkutay man 1,680 papakan Taijay ti pagsasabatan Barukin mapalasan Yan sa dinuman ipapanang Intero na ang yanan Awan ti pagdanagan Gutang wabas ti pagluganan Dito pa sa MRT. You can wait or no? Pamaunin na lang kayo. Mag-taxi na lang kami. Ayaw. Kasi MRT, tapos mag-order pa ng pagkain. Kung ka ay ayaman Baka 11. Tao kaama sisiwit na ata Bukat no kamanyo to kayan na imayo Iso nga amaan nyo
Siwit